Okay, welcome everybody, מ'האלט סימן שין מ א, סעיף א'. So, היינט וועט מען רעדן פון אזוי, היתר נדרים בשבת. So, ס'איז נישט אזוי נוגע ווי די last few סעיפים, אדער אפשר סימנים, but ס'קען זיין נוגע. ווי קען זיין נוגע מתיר זיין נדרים אין שבת? ס'קען זיין, אויף למעשה קען עס זיין אז אויף maybe כל נדרי. קענסט דא שרייבן אז מען זאל מאכן כל נדרי פאר פאר שבת, פאר די שקיעה, אדער איך ווייס ליטווישע פאר די שקיעה, צו וועגן דעם שאלה, און נאך קען זיין גיין למעשה אויס אויב לאמיר זען. זאגט די הייליגע מחבר, מתיר נדרים בשבת, אם הם לצורך שבת, אויב ס'איז לצורך שבת אז איך דארף עס מתיר זיין היינט for any reason, כגון, שנדר שלא לאכול או שלא לשתות, ער האט געמאכט א נדר אז ער גייט נישט עסן אדער טרינקען, אף על פי שהיה לו פנאי להתירם קודם שבת, ער האט געקענט מתיר זיין ערב שבת, וויבאלד איך דארף עס יעצט כדי זאלסט קענען עסן דיין סעודה שבת, זאלסט enjoy ען שבת, דו קענסט עס יעצט מתיר זיין, אבל הבעל יכול להפר נדרי אשתו אפילו אינו לצורך שבת, מפני שאם לא יפר לה היום לא יוכל עוד להפירם. די די אבער א בעל, די מאן פון וואס איז האט רשות מפר צו זיין א נדר, וואס די מאן די דין איז די מאן האט נאר א האט רעכט מפר צו זיין נאר ביום שמעו, נאר די טאג וואס ער הערט עס, so מילא נאר היינט וועט ער עס קענען מפר זיין, ס'הייסט אויב ער האט עס געהערט היינט, קען ער עס נאר יעצט היינט מפר זיין ביז נאכט, איך ווייס ביז די שקיעה אדער ביז רבינו תם, I don't know which one, whatever, ביסטו, קיצור, ביז די נאכט. אפילו ער הערט עס let's say פינף מינוט, let's say די זמן איז ביי די שקיעה, איז five מינוט פאר די שקיעה, has five minutes to do it, that's it, היום, ס'האט נישט מיט 24 שעה, ס'האט צו מיט היינט. So, וויבאלד יעצט ווייסט ער איז שבת, קען ער עס מתיר זיין אין שבת, ווייל דאס הייסט לצורך, דאס איז די only צייט וואס ער קען עס טון. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן א', אם הם לצורך שבת, אויב ס'איז לצורך שבת קענסטו מפר זיין, מתיר זיין די נדרים, אבל שלא לצורך שבת אפילו לא היה לו פנאי להתיר קודם אין מתירין, משום דלא יוכל להתיר אחר השבת, ולמה לן להטריחו בשבת בכדי, פארוואס זאל מען מטריח זיין אין שבת אומזיסט? הע? So, יא, so דאס וויל איך יעצט זאגן. So בעצם דא שטייט די סברה איז עפעס דא א פראבלעם פון סתם מטריח זיין אין שבת. כ'וויל נישט סתם מ'זאל זיך מטריח זיין איבריג אין שבת. טירחה. אין די שערי ציון וועסטו אריינקוקן שטייט עפעס א צווייטן טעם, אז אין יורה דעה, ס'הייסט לטור שרייבט אז אין די דינים פון הלכות נדרים שרייבט ער דארט ס'דא א פראבלעם פון מצוי חפצך, א נייע פראבלעם. און ס'דא נאך א טעם, ווייל ס'האט א דין אזוי ווי דין. אזוי איז דא אנדערע, איז דא א ר"ן וואס שרייבט אזוי, אז די סברה איז אז ס'איז אזוי ווי דומה צו א דין תורה, מ'דארף זיך אוועק זעצן דריי מענטשן זאגן מותר לך, כ'ווייס וואס, מפר לך, whatever ס'איז, יא, ס'איז דא קיצור דא דריי טעמים, עפעס טירחה, מצוי חפצך, אדער maybe א דין. והדין אם לצורך מצוה, גם כן מתירין אף פי שאינו לצורך שבת, אפילו ס'איז any צורך מצוה אפילו צורך החול, שלא לאכול, פירוש, ער האט געמאכט א נדר ער זאל נישט עסן, דאס איז א משל פון עפעס וואס איז א צורך מתיר צו זיין אין שבת, היום, ער זאגט ער גייט, פירוש היום, ער זאגט ער גייט נישט היינט עסן, מען דארף דאך היינט עסן, ולאו דווקא אם נדר לגמרי מאכילה ושתיה, נישט דווקא פון עסן, הוא הדין אם נדר מאכילת בשר ושתיית יין. היינט? יא, ער קען עס אויס. יא, okay. שבת, okay, אבער ס'דא מער, מער טעג maybe, נאר דריי טעג אפשר, ניין? בקיצור, אבער אויב ער האט געזאגט היינט, יא, דא שטייט אז ער קען עס מפר זיין, און נישט נאר דעם, אפילו נאר פרטים אין זיין סעודה. ס'איז וויכטיג צו טרינקען וויין מיט פלייש, אפילו מקוה, you stay alive, און אפשר וועסטו קענען טרעפן אז מיט חלה לעצט האסטו יוצא געווען, אפילו any זאך וואס איז וויכטיג איז אויך קענסטו מתיר זיין. דדבר זה היא מצוה בשבת. די יא, ס'איז גראדע someone was telling me אז איינער האט זיך אמאל זייער אויפגערעגט און האט געשריגן, he was mad at the meat boards, האט ער געזאגט אז ער גייט נישט, ער האט זיך געשוואוירן אז ער גייט נישט עסן נאכאמאל meat boards. ער איז mad at, איך ווייס אז מענטשן זענען אריינגעטון אין די meat boards, ס'איז געקומען אז ס'האט אים געשמעקט, איז די איז וואס די what's it called, לכאורה ווענדט זיך דא, יא, איז די same thing, if it's. אה. והאם יודע דמשמע דהידרן נדר שלא לישן בשבת, גם כן הכא. אז אויב ער אויכעט די מתירין לו דזה היא גם כן מתירין שבת אם הוא רגיל בכך. וואס מיינט רגיל בכך? איך מיין נארמאלע מענטש שלאפט אין שבת, ער מיינט נישט, איך ווייס נישט ער רעדט דא פון איך ווייס אריזל וואס ער ווייס. I think he means אין די afternoon, אפילו אין די afternoon שבת מסתמא. Right? קיצור, אויב ס'איז ביי אים א נארמאלע זאך, איז דעמאלטס הייסט דאס פון זיין תענוג שבת, ממילא קען מען עס מתיר זיין. נדרי אשתו, איז געשטאנען דא אז א מאן קען מפר זיין נדרי אשתו אפילו ס'איז נישט לצורך פון היינט, נאר וויבאלד היינט איז די טאג וואס ער קען עס טון, והוא הדין אף לבתו נערה, ווען זי איז אין די צייט וואס זי איז א נערה, וואס דאס איז ביז זי קומט אן צו י"ב שנים, whatever די זמן איז, איז דעמאלטס די זמן איז אז ער די מאן קען די טאטע קען מפר זיין, איז אויך די זעלבע זאך, איז נאר די צייט די טאג וואס ער הערט עס, איסור ביורה דעה, סימן רל"ד, סעיף כ"ד, די מפר בשבת, לא יאמר לה מופר ליכי כמו שאומר בחול. ער זאל עס נישט זאגן די זעלבע לשון מופר ליכי, אלא מפר ומבטל הנדר בליבו, ער טראכט עס אין זיין הארץ, ואומר לה טלי ואכלי טלי ושתי. Okay, זיין אנדערש, מען זאל זען אז ס'איז אנדערש. ופשוט אם הבעל אינו יודע עדיין מנדרי אשתו, והיא שלא לצורך שבת, איז יותר טוב שלא להודיע לו בשבת עד אחר השבת, כדי שלא יצטרך להפר בשבת יום השמיעה. אז ער ווייסט נישט פון דעם, זאגסטו אזוי, אויב וועט מען יעצט זאגן, עט ער נאר האבן היינט צו קענען מפר זיין, אז okay, עט ער מוזן מפר זיין אויב ער וויל עס נישט. זאג אים עס נישט, עט ער עס מוזן מפר זיין, עסט אים זאגן מוצאי שבת, איז מוצאי שבת וועט ער האבן די גאנצע קומענדיגע טאג, גאנצע זונטאג, צו קענען מפר זיין, והוא הדין אם נדר לזמן, והזמן כלול בשבת, אינו רשאי להפר, היכן שהדבר אינו לצורך שבת, כיוון דלמחר שריא, איז למה לי יעשה דבר שלא לצורך היום, ודם לשילוש נדרים, שאסור להתיר היכן שהדבר אינו לצורך שבת, אזוי ווי מתיר זיין נדרים, איז אויך גוט אז מ'טאר עס נישט טון, אויב ס'איז נישט לצורך שבת. שוין. ד. איז געשטאנען דא די מאן קען אז מארגן וועט ער שוין נישט קענען מפר זיין, עוד להפירה מארגן, שאין יכול להפר אלא ביום שמעו דווקא, וכדכתיב ביום שמעו, ואפילו שמע בשבת סמוך לחשיכה קודם יציאת השבת, איז מותר להפר, די זמן ההפרעה לא הוה מעת לעת אלא באותו יום לבד, דהיינו אם שמע בלילה יש לו זמן להפר לה כל הלילה האט נאר די גאנצע נאכט וכל היום בשבת, I'm sorry, אויב ער הערט עס ביינאכט פון שבת האט ער די גאנצע טאג מיט די גאנצע נאכט, ואם שמע ביום אפילו סמוך לחשיכה ממש אביסל פאר נאכט אין לו היתר להפר אלא קודם הלילה. און איך גלייב, פארוואס זאג איך שקיעה? ווייל איך גלייב אז דאס איז א שאלה מער ווי דאורייתא, right? So אויב all these דאורייתא'ס usually וואס start אונז זענען אנפאנגען זיך אנמאכן וואלט עס זיין אפשר פון שקיעה, וועלכע שקיעה? שוין, דאס איז שוין אלטע fights. בית, זאגט די הייליגע מחבר בית, מי שנשבע שלא לעשות מלאכה פלונית עד זמן פלוני, ער זאגט צו אז ער גייט ענדיגן, איך ווייס, ער גייט ענדיגן די אזוי סאך משניות ביז די און די טאג, ולא נזדמן לו לעשותה עד יום אחרון, און ער קען נישט, ער זעט שוין ביז, ער האט נאך אפאר שעה, און ער גייט שוין נישט קענען ענדיגן אזוי סאך משניות אין די היינטיגע טאג, שלא זמן ואותו יום בא בשבת, יענע טאג איז אין שבת, ויש לו פתחים להתיר נדרו, ער האט זאכן וואס ער קען זאגן אז ער וויל עס נישט טון, איז נשאלים אפילו בשבת, קען ער שואל זיין אפילו אין שבת, פארוואס? ווייל ס'איז נישט טאקע לצורך, ס'גייט אים נישט מתיר זיין let's say עסן פלייש היינט, אבער אויב ער איז נישט מתיר דאס איז ער עובר היינט, so ס'איז די same thing, די זעלבע זאך אז ס'איז וויכטיג צו טון היינט ממילא איז עס מותר. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן ה, בא בשבת ואותה מלאכה היא דבר שאסור לעשות ביום השבת. פארוואס? יא, און ער קען עס נישט טון, אדער let's say ס'איז נישט מעגליך פאר אים צו טון, יא. אדער ער איז פאלש, זאגט א פאלשע אסור צו טון, והוא הדין אבער קען עס נישט טון, יש לו פתחים, והוא הדין אפילו אם אין לו פתח אלא חרטה מעיקרא לחוד, ער האט נישט קיין פתח, נאר האט חרטה פארוואס ער האט עס געטון, איז גם כן מותר לו כדי שלא יעבור על נדרו. אך באמת, זאגט ער דא א אינטערעסאנטע זאך, הלא יכול לעשות מחרטה גופא פתח, ס'הייסט דשאלים לו, אילו היה יודע שהתחרט לבסוף על נדרו, אויב דו וואלסט געוואוסט אז חרטה געהאט, כ'ווייס ווייל ס'איז צו שווער צו whatever ס'איז, או שבועה, אם היה מקבל עצמו לכתחילה דבר זה בנדר בשבועה, וואלסטו דאס וואלסטו נישט געוואלט בכלל מאכן די שבועה, וכשמשיב לאו מתירין לו כדמובא ביורה דעה, סימן רכ"ח, סעיף ז' בהגה, אפילו בשבת שאם לא יתיר לו היום, את שבועתו יעבור על היכל דברו ממילא מעג עס מעג מען עס מתיר זיין אין שבת, און עס איז נישט דא קיין פראבלעם פון דין פון צורך חפצך, הא? יא, okay. שאלה וואס יענץ העלפט, ס'איז א big א נישט אזוי פשוט וואס אלס יענץ העלפט. ס'דא העלפט זאגן אז ס'העלפט נאר נאר בשעת, איינע let's say איינע פון די זאכן איז נאר בשעת דו זאגסט די נדר, פארסט let's say פארגעסן פון דעם, אדער אדער פארקערט אז געדענקט, אז געדענקט אז עס האסט געזאגט. יא, ס'דא זאכן וואס מ'קען, יא okay. ג. לאמיר נאך איינס אריינכאפן שנעל פאר ס'איז דא צו סאך מענטשן דא, און then we have to stop, I think we almost finished. נהגי, זאגט דער סעיף ג, נהגי להתיר חרמי הקהל בשבת אף על פי שאינו לצורך שבת, אז די עולם וויל, דארפסט נוצן די גאנצע רבנים דא כדי מתיר צו זיין די נדר, קענסט עס טון אין שבת. פארוואס? לפי שאין דרך להיות כנופיא אלא בשבת, די די כ'ווייס די שבט טובי העיר צו די אלע מענטשן וואס מ'דארף זאלן עס טון, זענען נאר אין שבת, אם לא יתיר לא לא יספי ביום אחר, ונמצא שלא יהיה לא היתר לעולם, הוה כנדרי אשתו דשרי ועם ועל, צום שיעור ו' משנה ב', סעיף קטן און א' וואס מ'האט גערעדט דעמאלטס פון דעם, פון אזעלכע זאכן. so וואס איז נוגע, like we said, כל נדרי, איז דא אסאך וואס זאגן אז די כל נדרי זאל מען טאקע זאגן פארן זמן, ווייל אין שבת, אין יום אדער אפילו אין יום כיפור איז אביסל א פראבלעם. נאך א זאך קען זיין נוגע וואס א מענטש let's say חלה, ווי let's say אין חוץ לארץ, יא, אין ארץ ישראל אפשר משהו אנדערש, אין חוץ לארץ קען מען, די דין איז אז מען קען נעמען חלה שפעטער בדיעבד. so וואס איז אויב א מענטש let's say, ס'קען געשען א מענטש מאכט חלה ערב שבת און ער האט אסאך העלפערס, אלע זיינע קינדער, און ס'גייט איין קינד און גיבט א מיש אריין און שפעטער זוכט ער די חלה און כאפט אז די חלה איז אריינגעמישט אין די גאנצע זאך. איז למעשה וואס דארף ער טון? איז למעשה שטייט, איך מיין נישט איך אויף ג די, קיצור די שטייט די דין איז אזוי, די דין איז אז ער נעמט, ער קען שואל זיין, ס'איז אזוי ווי א נדר, ער קען שואל זיין אויף זיין חלה, ער קען עס עסן און שפעטער נעמט ער אראפ חלה מוצאי שבת, עס קען געשען ביי א מענטש. so, איך האב געהערט פון איינעם וואס זיצט אין בית הוראה אמאל, האט ער געזאגט דאס איז אסאך מאל גאנץ א what's it called שאלה actually. יא. so, די דין איז אז מ'קען עס אפנעמען שפעטער, ס'הייסט ס'קען נישט דווקא געשען דווקא אין שבת, ס'קען געשען א גאנצע וואך, וואס טוט מען? so די דין איז אז מען איז מצרף שפעטער אין א סל און מ'נעמט אראפ אביסל פון שפעטער, ס'הייסט קענסט אפילו טון שפעטער. וואס דארף מען למעשה טון אז מ'רעדט שוין פון דעם? למעשה דארפסטו טון דארפסט אוועקזעצן דריי מענטשן, און אויב ס'איז די פרוי לכאורה נישט די מאן, okay, נעמען דריי מענטשן, דריי מענטשן הערן אויס און זיי פרעגן ווען דו וואלסט געוואוסט אז דיין קינד וואלט עס אריינגעמישט וכו' וואלסטו קיינמאל נישט אראפגענומען די שטיקל, און זי זאגט יא נישט, און זיי זאגן אז ס'איז אינגאנצן מפר אזוי ווי די לשון געשטאנען דא מופר לכי מופר לכי and they're good to go. okay א גרויסע שכוח. ווי ווי? נאכנישט די צייט. 905 איז געשטאנען. יא?